Yo pulang kampuang, yo. Baa kok dak pandai nungkak doh. Dak pandai buka. Ah, buka ko dah, dah. Iko buka. Iko jalan ka rumah paja tu nah. Aden cubo lo managiah, antah lai basobok nyo ka rasaki awak ndak yo. Ayo kamari jalan rumah, Mak. Cubo den caliak paja tu. Mari yo, jalannyo. Ayo iko rumahnyo, ha. Lah rami urang, ha. Dek masajik urang, ha. Iyo, kamari jalan rumah, ha. Kok iyo lah lamo ndak kamari. Dulu lun ado bangunan siko. Kini yo, lah banyak bangunan siko. Ko masajik nyo buek dek urang gak, ha. Ha, ka mano? Ka pai ka lapau ni. Oh, dari mano ni? Ka pai ka rumah ko. Oh, mancari awak ni? Iyo, mancari. Apo carito? Eh, carito lamo. Apo tu? Eh, carito lamo lah, lah. Di siko, eh, siko salah, di rumah awak ka ado paralu ka lapau. Bah, carito nan dulu tu, nan salang dulu tu, lah doh. Dek iyo, yo. Iyo. Alah lah doh aku pitih tu. Tu? Tapi aku paralu lo baru. Deh. Janji lah agak sabulan-sabulan lai banyo ni. Lah sabulan ko ndak baragara-gara lah, 24 bulan ndak bajanji mah. Ah, bagaimana kamu tu? Minta lah wakatu gak sabulan lai. Oh, ndak bisa. Masa kamu ka kawan sorang ndak ado tenggang stek yo dah. Itu ndak kawan namo lo tu. Bajanji saminggu, lah berminggu-minggu, lah 24 bulan, ndak bisa namo lo tu. Yo, apo se lah kini? Alo ado lai. Agak sabulan lah awak minta wakatu. Eh, ndak bisa lah doh. Lah panek den, dah manuruk-nuruk kamari, ndak bisa lah doh. Eh, anggap se lah awak silaturahmi. Ndak bisa, ko utang-utang ndak ado silaturahmi dah. Ndak talok dah dia maminta ko, gapai. Pangalo buka-buka HP kamu? Awak telepon. Siapo nan kamu telepon? Bodyguard awak, awak telepon. Asia agak antu balaun ka kamu telepon, ndak ka takuik aku. Ah, tunggu dulu ya. Ibo-ibo bana lah sado urang-urang nagari kamu tu, sia nan ka kamu baok kamari, baok nah lah. Bako kamu nan gareh, kamu yang berutang, aku yang punya uang. Mangareh-ngareh kamu mah. Minta wakatu sabulan kamu ndak dapek, benda itu bana bakawan jo kamu. Halo? Tunggu, tunggu sebentar, ado telepon nah. Yo. Sia lo kalau manelepon. Halo? Oh, di ma kini ko? Eh, cubo datang kamari ka Kampuang Baru ko, tek, ah. Ah, tu. Ko lah ado lo nan ulik lah, bakarak-karak utang ka awak, lah nyo bayia nah. Oh, managih utang? Bo kawan jan sorang se. Nyo gak ganjia nyo kecek jo antu balau dak takuik. Ko apo ko lah nan datang dak, ko lah ka antu balau ko lah kah? Apo ado bisnis teh? Ado lah. Di ma posisi ko, Bu? Di Jalan Baru, di anu, Kampuang Baru. Oh iyolah, bialah kami ka sinan ko. Bawa nah lah. Ndak takuik aku doh. Ya. Bawa. Ayo. Wak tunggu yo. Jan lamo-lamo bana. Tu payah mancakau paja ko ngah. Nah, iyolah. Ha, wak tunggu siko. Tunggu, anta lu yo. Ado bisnis. Ah, kareh, kareh lu nak. Ko pitih masuak dek awak ko. Aduh. Ha lah. Pitih masuak, minyak dah lo ado Honda tu kah. Lah. Pergi lah tu, beko. Kuah, kuah, ni ah. Oh, iyo. Isi kuah. Ni ah. Aleh, Bu. Nama ka ditagih utang ko? Iko ha, paja ko dak mambayia utang. Apolah, apolah, Dek. Uruslah, Dek, tu. Kik palo den, Dek, eh. Iko bodyguard kamu ko kah? Eh. Ndak jantan udah batino. Hah? Nyo adu-adu jo batino, bah. Rasain surang dah. Itu, Pak. Memang iyo ado wak utang. Kayak kau tu. Wak mintak wakatu sabulan ado dapek, wak ado sipitih. Tapi ndak bisa kini bitu se, Bu, ah. Kalau nak jan lamo proses-proses apo ko, ah. Wak banyak karajo, wak banyak karajo nan ka diambiak-ambiak bisnis, objek anu ko, ah. Ini bitu se lah. Ibu bayia se lah pitih tu. Ah, bara utang ibu bayia ka ibu ko. Dapek salasai, beko kami karuang lah ko. Deh. Tu, Bah. Nyo ka nyo pitih jo kamu. Eh, iyolah. Iyolah. Den bayia kini lah, ado pitih. Ai, bapitih ibu mah. Kamu bayia utang buliah. Buliah. Hah. Kok potong lu? Beko lah, kok bagi duo beko pitih ko. Eh, lalai. Baliak kok. Kok pitihnyo, sudah bayia pitih tu alah nah. Ndak basuo awak nanti lalai. Anek karajo sok ko. Ko di awak. Eh, lamo bana ni. Rokok. Caliak lah dah. Ndak, beko dulu ko pitih ko lah. Ya, awak nak mau tahu tu, nak tahu, nak tahu tak je dah. Awak baduo punyo karajo. Lamo pacik amplop den tadi ya. Caliak lah. Itulah payah dek managih nah. Kalau bali rokok. Bukannya paro lo bako nah. Lah jaleh. Hah? Wak bagi duo. Sah kayak tu. Ibu. Bang? Kiriman dari urang tadi. Ah, iya. Siap nyak ya. Bah, Bu. Lah salasai di kami kan? Ya, alhamdulillah. Ah, baa caro kami managih di Ibu? Lah paham? Ah, lai, lai paham. Lai tampak, Wak. Lai tampak, Lai paham di Ibu? Lai, lai, lai. Ah. Oke. Eh, jatah kaluan. Lah jatah lo ko. Eh, panek kami tadi minta ngertak urang tadi tu. Untuang batino, kok jantan, marasai di kami masuak karuang tadi. Ya, capek lah kaluan. Tadi beko lah, den etong lu bara. Bara pitih tadi den etong lalu. Dua, enam, tujuh, lapan, sambilan. Nyo potong lo 1.000. Nyo 10 barutang jadi, mako sambilan lagi tadi ko. Bara nyo barutang, Bu? 10.000. Aneh, 10.000, pitih 10.000. Eh, ya, ya. Alah, ya. Oh, ya. Jok apak nak masuak tu. Aneh. Sial. Lagi dah, Pak. Motih lah, raso lah tabayang di tangan tadi ko. Lah, cabut lah. Punya Honda dah lah, dah. Tapi lah dapek tadi. Dapek apo 10.000? Tu, Honda salah Honda bawa ke dah. Lah, ya, urusan di urang tadi lah. Yo, karajo jo urang-urang model itu dulu lah. Ini Honda ko ah. Lah, ni, lah. Ini sini. Dah ado minyak, dah ado. Nah.